Ve cómo se posó acá, de acá, porque a mí me gusta, yo quería mucho más a los jóvenes, aquí, lo que pasa es que todos los muchachos lo cogieron y a las aulas. No puede, es igual que un zapato apretado, apretado, se joroban todos, se joroban todos, te pones el zapato, siempre al pie, entonces la pata del... A este con magoteo tiene una jaulita esa, así mismo blanca. Esa blanca, de las blancas. Me resalta el pájaro ahí por eso, con la blanca. Gracias, muchas gracias.
Ya anda bastante.